Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakbu taram nokcheri ngasi samhau sangom Mangao Thibi Ningthouja suba tangkakamo buduna lakcheri mayam punna taminarasi Isabella na hairakliba wafamdu tambada Helena bisam anido sublakli Manaw na biduna thokibaga ikuikuitana jungnay ngalalay magana makutta kaw amamampayraga thokibado Mana magi kagi thongnawdagi wahawribani adubu mikuptudadi mahag karisu khanjeludabani jinglayna ichamchamba phizol selaga lalaymana masananaga thokibaduda haifetkadi wakhalda khankibani mamanabise nupaunaba chatpaduda thindokpiri male masigi jinglay haibi angangsina haina khankibani adubu yaijitka chingsanggaso lehawi haibaduda wakhaldu ichingdhaik jingnari jinglaydaga jingnaba natri Nukapsidadi masanana ahan phijol selaga thokibi lalaymadani yaijita su jingnarudri jingsangna pamjaba nungsijaba nupi leiri haibanina nupasena nungsiriba nupisi lalayma oiramnadra haina kanna jingnaba haurakli Isabella samachegi asukpa sakfamda ubada wa makha tarakli Je kashu hena su khanjalunuda chumna som thabaki langpagamba oiramni Mahang na hari badugi maramda pakum pirakpagi mahod majisina atapa wawain hairakli Nafi hongni haido hongnuro jalo Isabella su atapa henba wa makha taramdri hoi chekak hairamnaga changkre duma Helena so manaw nupidu na hek changkibaga mafamduda mikup amata pantharuba tawda mapana thorakli Ngaingamdaba magi matawda khangthang yanglap thangduna Rin saliba domdu dalangtuna mathakta karaklaga janglay hoina layriba kadu tamna gam lakli janglake kholake kainaga karisu haida ngasinduna layriba thongdo sat hangduna ka manungdu jangsilai Helena do nupi macha ahumdu so kagi thongdo hangdokduna mi janglakpagi maong tawbaduda ikhangkhangna chapmanana thongrom deng thorakli Helena di ingang ngakri napi macha humduna layramliba maongduda amana makut khudang animagda gari amana makokduda headband amadi hair clip makhal mayam na makoktu puyum yomli amana marak taindriba muga phaniktu makhwangda setli makut khudang animagdana khuzi nadana jumka maong tamba angasiri yengbadadi ahum sena tawramliba maongsi angawbiga chap manarabani Nokloy ke sangamloy dawribani Helena sa noknungma phaurakli maong singdo noki tawraga hairakli Kaino ne loyamla tawramisena Ahumdo khajik ikaingjay moina tawriba maongdo Helena gi mangdoda Pinkina nokmi ikaiba khangjilaga Helena da kausilakli Che law chango Helena sa changsilakli nupi macha ahumdo gi manakda Pamang dalay riba nupasing do na pirakpa gift box sing do ubada Helena na ikai khanglaga makagi ngang singda wahay khara hairakli Diwali ngi gift kasi yam phangnaramale ang hang singse Ahom da machin na thokna pakum de pirakti adugo nokmi di tawrakli Helena sa makha tarakli Noi ho makira na jaga lalay makakira Chena haibadi ngasay lalay mase yam kena thokiba uhaweba Andoy matomtagi rasini Helena gi waduda jinglaydong mapukningda tamin sonjay Yingsin kraponi nanglay ko ding sinbasi Helena gi pakumdo lalaymana natiyeje ikoy humakini Ngayaki mamangdadi jingsang na nungsiriba nupisi lalay masoyda na oigani hayna wakaldo na sakat kibani Adobo mapamsi yawrakpadadi mahagyan mamli Nupasina chumna thabak lakjabada mahangna seran turan wakal henjena khalnabra haina so khalakli adubu makhata na mahangdi tawrakli Inaw pasing dubo masak pongthok na khangningkreda nate kekei lamday no Machini ang lipinki na Je nanaw pa ni haijabay wanida Jigabo lingaway ba yoramani Lambodi Pinki na wado makhata rakringay jinglay na patachilakli Je Ando de haidok laroige haide ithagi halda mewar kaibado thoklani aduna hayeng matang charakanda jesu soidana khanglakani ato haujikite lotsinjarage Pinkina haiki baduga jinglay na hairakle siga
Helena do amuk chingnarakli. Nupi macha ahomsigi manungdagi soidana chingsangna nungsiribasi yauramlani haiduna. Adubu handakti man hena chingnaba mitengna yenglaklibasi chinglei sanadani. Hanadagi sahawna chinglei sana amadi chingsangna loinaba maongda khara makhaidi adum chingnabani. Adubu haujiki oinadi maha wafamsigi matangda karisu hairakdri. Wado thaidokduna mana laglibasigi maramda oidaba haijalakli. Hoi kaide. Ado jina laise ataigi nati. Horendi makada kumtharo mai thanminasi. Aduga mayeng basu chaluse haigitawni. Nupi macha ahumdaso harau hoi haina khumnakli. Adudi jesu thoklage ladu laibusu chaludaini. Je chocolate chakhu. Asi haiduna chingsangna pirakpa chocolate box to hangdokli. Helena sa taha. Yarni chingli sana ngasidi charoige. Ngasidi chingli so anirak hana cha ko hairakdri. Wakalduda su khalli. Chawda to unai bema. Helena su makha tarakli. Adudi chichi Nungcthoi ko. Wahang do hairamla ka thokri. Ahum da so hoi haiduna damak lehauri. Hiyangai ginini panba ningol chakau numitni. Chinglei mama macha so chakau machatini haiduna ngantana kiba haukrabani. Lawang lembana so chahi amagi manungda amuktang lakpa ningol chakau bani haiduna keba mawbaduda maningtam hanbani. Napidi kebada matam yamna changbani kejaro mapa machagi chakti manadum thonghorage haina magi loinabibu ngantana loishinba hauhankrabani. Yumyai kaduda pag ama tharaga mama machadu keribani. Thariba sofandudana mapabong luwang lembaga machanupa yuhenbaga so phamduna kiribadu yengli. Luwang lembana magi loinabi amadi machanupida yengladuna hairaklammi. Noi nupi ki hongnabi kebada pungcha changbido tawarnuko. Chahi magi manungda amuktang lakpa ningol chakauba sedadi yumda kharagana chanaba honno. Horen chak charamdaida yumda yobagi phibamdu tawno. Ibe chasu tabla khumlakli. Moi babo chatpagidi aina hena ngana chaninglibani. Adunini nelaga leiranu haribasini. Sidagi chatpada pungkha hena changdoribani. Johan banaso machida onsilaga khatnaba horaklami. Ngasai pung taretagi kiva hawabo hamji pung nipan tadaro se baba loisindeba. Phachausu yaridaba saksida karibu kirino khangde ko ichisunaba. Machi siso keribadu chap leplaga mopanda onsindana hairakli. Nanglingonda asagam yang salise kaigino. Yingsin manatida asing badhaibani kainu. Sakta sigo kara phazara di phaine. Phajare chisi de. Nangonda di phazaba halabado. Machani gi matangduda mama sin hairakli. Hai jare kono ni. Kitang tawbaga awaya khom tawdana ne marai tawnon dogida adumak tawdana le. Ani do mama sin nganglakpaduda tumin amung lainakri. Aduba machi oi bisina mopaduda machinne paishilamlibani. Machim sigi matawduda mopa se sunokduna le. Lawang limpana noi keba ngai boina ai su chak se thongdu lurage ko. Mapa bungi wadu tamada Johan bana. Bang ibani gi so enchang se I thokpoina tawsiko. Nokmi khamnakli mapa bungso. Hoi Namasi kana tiga se thelo bahalakpada derasi. Hoi pang. Lawang limba su phamlambadagi hawatuna chaksangna changkhri. Johan baso machida onselakduna amuk lakna bai kai bai hairakli. Khana ba hawba somali maongdo. Jesya angang macha sunatre imasi matung inaraga chakoba chatoisebo ikaiba kam phawdro. Handakti chinglei so machina thongna pokom pirakti. Mopanduna wahai do hek hairakpaga magi slipper do tapai khalaga mopa tamna langlakli. Kadakta khalai thuna langlakpoi bana Johan baso thaidokpa nang hongdri. Machim sena langlakliba slipper do na mathabak ta pale. Noki sukatuna hairakli. Ah! Chinglei di karisa hairakti magi keri baduda oina mai onsenkre. Mama ibi ibe chana machanupa da yengladuna. Bunga nang sidiko aduda tanaba nachi sisida sumlakna dana laine. Akhoi jesina sawbase aidi yengmem thungai mase. Adoini. Mama siso majani dugi magun khangbana nokthorakli.
Jingnaisu kembadu loiraduna phamlambadudagi haugallaklaga magi kanda amo mapi hongbu changkhri. Jinglamdaiduda mamasida asumnasu hairami. Imase, aidi pi hongnaga loireko. Hoi, imase su loishilei. Jingnaisana sumagi kada jinglaklaga mafi hongdokli. White machugi khodang yawba crop top ama letli. Jingsangna pirakpa angangba machuda mapan angawbana kodpa muga fanikdu masili. Pirakpa earring khuji loina hek sizinli. Ngarang mayam hek yawrpaga nupadana pirakpa fanikdu mamasida namdana taihallurabani hayang chakawda settoini hairanga. Mamasina kaindagi faniknona hanglakpada mana setningena magi tungsinjaba paisaduna leijabani hainaso oidaba ngangsilibani. Mamasinaso makha tarakibani. Arimada paisa manghalli aikhoigi phanik angangba leitaba sunate na hairakpadaso nupi machasina magi thokpa ngamnaba khomlibani. Aikhoigi phanik dodi mapan amubana kotli aigide angawbana kotpa setningbagi leirini haiduna. Mapi setpada loire hairaga magi khongup thangpham rikdudagi manakta amuk changsalakduna seliba phijolduga chanaba khongup yengli. Masagi mi pikpa sunatabanina ka hena khuning yam wangbisu ma tongdabani. Phanik selaga tongnaba leijaba khongup singdugi maraktagi khuning khara yawba white machugi ankle strap oibado oina lauthokduna makhongda tongsilli. Loiraga magi mingsal apakpadugi mangda janglakduna seliba phijoldo pakjarabra junarabra haina yengje. Kuchunaga tasing ngawbanina angangma machuga setpado yengbada lampangan hikngali. Masagi masakso maguna mayawna phajari. Mathakduda ngasidi mamay mamitso kara kesilnabanina amuki hena phajari. Nukmi yengjay mingsalda uriba mamasagi saktamdobo jinglay maso. Andudagi machinda muksolakli. Ay tiyese isana ni sukay haikararoida. Mina nang dinasakayang phajari na hairakpada kaidinuda thiwani kai hainabada sukay hairoy. Maramdi ayam phajayba. Moina phajay hairakpadaso aishu khangi phajabanena khummaga sulaidana hojik phawba khomsudum khumkini. Asi hairaga khonjal khajik thokna nonglakli. Adudagi noklibado job leplaga khangai hairaklemmi. Aya aidi photo kapagole kawine. Asi haina charge tawduna leiriba magi phone do lawthokduna mathanta selfie phanayam kampi machin tumthokpa ho phaidokpa ho tawduna photo phanayam kapkhri. Mirror selfie gado maung tana tawi poni. Adudagi machinna tapna muksolakli. Isapulap kapam te yaudrida. Akoy bungoda kapange back camera de. Madi photo kapa saibani. Konjal haurap mopanu pambo kau duna magi kandagi thorakduna yumyai kanda laklami. Bunga ho bunga. Machanupi dugi mi kokaududa maman hairakli. Karino ne heitu bisana ingna tapna ko boyanda bro. Yohena sairakli. Akoi chesisina khonjal na nungsiriba phajariba. Aduga mokpai bu korakliba khonda seri hautre. Jinglay samokpagi managda jangsalakduna kawuda taradine ko khumokpa kedauge. Haidawdu hairo. Satko tholai trasu yai kaino. Photo amda kapala. Yohen badu kari shukumlakte karimnaba minok oina noksilakli. Yararoi khangladuna handakti jinglay so khonjalgadu nongtharaga. Bunga photo samda kapiyo ba chesigi. Horan chesida tawrokpada khenado yana seba. Handakti khumlakli yohen baso. Karino chese dakinado phanik tawradi tangkhayana sairo. Machanupagi karanduda mamasiduna hairakli. Hey bunga karan ngangdana leiran ko kapro chalo. Asi haina machanupida mo ansunduna hairakli. Thabisana imasi suloirabani pi hongdoida ngairabani nin leiranu ko photo do sasat kapthawro chalo. Imasi suloishalaka thoklo photo kapsiba. Hoi. Machin mopando mapane thorakli. Jinglay do mapane thorakpaga makhongdu khak amung photo kapi matawdu uraga mokwana. Photo se kapagum sairo chese. Mana taramli badu tokduna mopanda magi phone do pishinduna hairakli. Toy kapo se. Yohen sumachim sina pirakli ba phone do lawsilli.
Jinglei Salai Mayam Horibadugi Managda, Jangdana Lepre, Yohan Baso, Matibu Photo Kamli. Matim Sisiso, Boss Makal Makalni, Torok Libado, Mopa Senaso, Magi Hajabi Maonda, Photo Sachet Capsali, Photo do Paniam Kamli, Adubu Matisina, Boss Makatana Sum Torok Badada, Mopaduna Isok Sutok to Hirakli. Yang Jubachesia Ngai Koi, Boss Amato Kigeba. Tor Kapagi. Adum Paka Capsilaba, a Soibaduda, Pazabasodom Yaidoni. Matisina Boss Makal Torok Baduda, Photo Sachet Capsali, Mupana. Yari. A singing to a Jungsilag Laga, Mupanaki Fonda Lokshili. Adudagi Amo, Karajatorak Laga, Gabliba Photo Mayamdo, a Soiba Yangbra, Garambana Hena Pajay Kotli, Amte Yinda, Wajak the Jungduna, Mana Doma Selfie Mayamdo de Hauraga, Mupana Gapi Photo Mayam Sisu, Pulap Hang, Hanu behind a safe Doriba number Duda, Loina Tajili. Maji Sigi Mato Duda, Mupadun Hirakli. Hurana Lada, I know Kini Pakatana, Doidoka Noticia. Kashinateda. Knock me. Nupaga Kurba Jasinanga. Koide, Kaide Nupano. Handak the Karim Nambagi, Minoka Manok Laga, Hirakli Yohan Bana. Hoine, Nasak to the day, Kanana Bambiniga. Jungnation Pandaki, Davanetti, Mana Sunok Minok me Hangelekli. Adunemi, Saxina Kahanam Pajamala so, Nupana Pami, Nuxi Hai Bango Danane, Hiraktido, Natiasi the Tobani. I know Nupa Goito so, I succeeded over the Nupamayam Sedam, Nupa Quirangani, I couldn't hide over the yarrow in a ne, and don't can lay rabani. Adodi, Nupa talked about me, Ivanida. Nupa Moiradi, a palm and Nuxijavan Palma Pami, Nuxira di Nuxire say, Nupidu the ne, Tangnapan Hibungam do. Higher Gadi young Dominicon, York Dana. Junglena Kumgihina Domaga, Mamasis imung the guitarically. Madu Umada, higher the rumble one to the Hiraktree. Mamasi boy in the correctly. Imasi, Law, Potokapasi. Havoy. Somna Kandeso, Nabimajando Natarakli ba, Padoma Singdo Ubada, Nubai, Bajing Sangdo, Konjal Kajik Tongna Nungakli. Tarakli Pafododo, Bunna, 65 ni. Knock me, Asumna Solakli. Me mayam dagi, top topi, Sananangsi. Me quina, Poto Tanabadi. Kaplipa photo mayam today, Kaindagi Pachaba, Amanika Kalagatani. Aduga Nagna, Akaba photo mayam say, like Tajale Male. A sea hine hina, Tarakliba photo singdo, knock me, Amamam ding Bahurakli, Yamna Nukning ba, Asuba photo say Rami. Madu Badena, Konjal Kajik Tokna Nok Lami. Photo mayam doing Baloiraka, Messesama Tajinli. Magun Lena, Mayam Pajay. Sana. Shom the Nupandugi, Mrs. to Ubada, Nubimaja Siso, Nuk me doje. Master replied to young Hali. Kasida Kang the Naiba. Nupasiso, Nupidugi replied to Ubada, notely, Machinus solidly. Mangao get a tea nearly. Adudagi Masho, Makatan and Mrs. Tari. Ado, some Sangamagadi, among him Pazadogni. Garage, Kangisitati. Samgasang nagal, Nupino na tumchin basay, Yam Pazabani. Jinglay do Sintauraga, Mrs. Halakitri, Nupasiso, Hypeting at Jenny. Minute a home lay maga, Nabi Majasina, na jumchin magi poto matajilekli. Asumna so hirekli. Some teleso Pazabani, I did not jumchin basi. No inupasi, Nabi Majadogi, Ingaw ba maong doda. Maso reply bisilagli. Ipagtabak jayda sanadi. Isana sa kang jayda, nok pagi mo jimang gahamjilagli. Mangao Thibi hong nabro sana. Hong nay. Pagjay, Mangao Thibi so. Pagjabani. Ado hano ba, ay sabo hoy da jakawa jatloki ko. Hoy, pazana jatoro. Jakado, mayam jaro. Jargi.